Yo^han. 1568 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Yesu nyei youz mbuo maiv sienx ninh. Da'7 zaang da'1 yiemc. Nqa'haav Yesu youh jienv Gaa^li^li Saengv mingh. Ninh dingh hnyouv maiv mingh Yu^ndie Saengv, weic zuqc ninh hiuv duqv yiem wuov zoux hlo nyei Yiutai Mienh oix lorz qangx daix ninh. Da'2 yiemc. Wuov zanc aav lamh taux mbiorqv liuh nyei zipv aqv. Da'3 yiemc. Yesu nyei youz mbuo ziouc gorngv mbuox ninh, Gorx aah! Meih cuotv naaiv norm dorngx mingh Yu^ndie Saengv maah! Oix zuqc bun meih nyei sai-gorx mbuo buatc meih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Da'4 yiemc. Haaix dauh oix duqv mengh dauh ninh maiv bingx ninh zoux nyei sic. Meih zoux jienv naaiv deix sic oix zuqc mingh bun lungh ndiev mienh mangc meih maah! Da'5 yiemc. Liemh Yesu ganh nyei youz mbuo yaac maiv sienx ninh. Da'6 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, mv baac meih mbuo haaix dauh, haaix norm ziangh hoc yaac mingh duqv nyei. Da'7 yiemc. Baamh mienh maiv maaih dorngx nzorng meih mbuo, mv baac ninh mbuo nzorng yie weic zuqc yie zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Da'8 yiemc. Meih mbuo gunv mingh jiex zipv aqv. Yie maiv gaengh mingh, weic zuqc yie horpc zuqc mingh nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Da'9 yiemc. Yesu caux ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh corc yiem Gaa^li^li Saengv. Nor dauh Yesu mingh jiex mbiorqv liuh nyei zipv. Da'10 yiemc. Yesu nyei youz mbuo mingh jiex zipv mi'aqv. Yesu nqa'haav mingh mv baac ninh maiv dorng zuangx mingh, kungx bingx jienv mingh hnangv. 11 yiemc. Yiem wuov zipv nyei yinh gu'nyuoz, zoux hlo nyei Yiutai Mienh lorz Yesu yaac naaic mienh, Wuov laanh mienh yiem haaix? 12 yiemc. Yiem wuov jiex zipv nyei zuangx mienh si sungx sapv nyei gorngv, Yesu maaih deix gorngv ninh gengh zoux kuv mienh. Maaih deix gorngv, Maiv zeiz, ninh kungx nduov mienh hnangv. 13 yiemc. Mv baac haaix dauh yaac weic, yaac maiv gaamv dorng zuangx gorngv taux Yesu, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic zoux hlo nyei Yiutai Mienh. 14 yiemc. Jiex zipv taux ndaamv-dingh, Yesu mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh. 15 yiemc. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh mbuoqc horngh haic yaac gorngv, Naaiv laanh mienh maiv duqv doqc sou hlang, ninh fungc haih ndongc naaic hiuv? 16 yiemc. Yesu ziouc dau ninh mbuo, Yie njaaux nyei waac se maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux. Se dongh paaiv yie daaih wuov dauh nyei waac. 17 yiemc. Haaix dauh dingc hnyouv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc hiuv duqv yie njaaux nyei waac yiem Tin-Hungh daaih fai yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux. 18 yiemc. Haaix dauh ei ninh ganh nyei za'eix hnamv cuotv daaih njaaux, wuov dauh kungx oix mienh taaih ninh hnangv. Mv baac haaix dauh oix mienh taaih paaiv ninh daaih wuov dauh, ninh kungx gorngv zien waac hnangv, maiv haih gorngv baeqc. 19 yiemc. Mose bun leiz-latc ninh meih mbuo maiv zeiz? Mv baac meih mbuo yaac maiv maaih yietc dauh gan leiz-latc. Meih mbuo weic haaix diuc lorz qangx daix yie? 20 yiemc. Zuangx mienh gorngv mienv muoqv ninh maiv nzang mbu'lorh. Maaih haaix dauh oix daix ninh laeh? 21 yiemc. Yesu gorngv, Yie zoux nzunc sic, meih mbuo yaac mbuoqc horngh haic. 22. Mose heuc meih mbuo tengx mienh jiex gaatv nyei leiz, mv baac naaiv nyungc leiz maiv zeiz yiem Mose daaih, se yiem meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv daaih. Dingh gong hnoi meih mbuo yaac tengx mienh jiex gaatv nyei leiz. 23. Se gorngv meih mbuo doix dingh gong hnoi tengx mienh jiex gaatv nyei leiz, weic naaiv oix dorngc Mose nyei leiz. Wuov nyungc, yie longc dingh gong hnoi zorc dauh mienh longx nzengc, meih mbuo weic haaix diuc qiex jiez yie? 24. Maiv dungx mangc beih zaangc siemv, oix zuqc baengh fim nyei siemv. Yesu za'gengh zoux Giduc fai? 25. Weic naaiv maaih deix I^ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh gorngv ninh mbuo oix daix wuov dauh mienh, dongh naaiv dauh saah? 26. Mangc gaax, ninh dorng zuangx mienh gorngv waac, mv baac ninh mbuo maiv gorngv yietc nyungc bun ninh. Zoux hlo nyei mienh za'gengh hiuv dingc ninh zoux Giduc mv bei. 27. Mv baac naaiv laanh mienh yiem haaix daaih mbuo hiuv nyei. Giduc yiem haaix daaih maiv maaih haaix dauh hiuv. 28. Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh wuov zanc, ninh longc qiex hlo nyei gorngv, Meih mbuo za'gengh hiuv duqv yie yaac hiuv duqv yie yiem haaix daaih. Yie maiv zeiz sueih yie ganh nyei eix daaih, mv baac paaiv yie daaih wuov dauh se zien nyei. Meih mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh. 29. Mv baac yie hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc yie yiem ninh wuov daaih, ninh yaac paaiv yie daaih. 30. Ninh mbuo ziouc oix zorqv ninh haic aqv, mv baac maiv maaih haaix dauh njiec buoz zorqv, weic zuqc ninh nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. 31. Yiem wuov nyei zuangx mienh corc maaih camv nyei sienx ninh. Ninh mbuo gorngv, Giduc daaih wuov zanc, ninh haih zoux duqv mbuoqc horngh nyei jangx-hoc gauh camv naaiv dauh fai? Zoux hlo nyei Yiutai Mienh paaiv baeng mingh zorqv Yesu. Faa^li^si Mienh haiz zuangx mienh si sung sapv nyei gorngv Yesu nyei jauv, ninh mbuo caux sai mienh bieiv ziouc paaiv goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng mingh zorqv Yesu. 33. Yesu gorngv, Yie aengx caux meih mbuo yiem dangh baav hnangv. Nqa'haav ziouc nzuonx taux paaiv yie daaih wuov dauh. 34. Meih mbuo oix lorz yie mv yaac lorz maiv buatc, weic zuqc yie mingh yiem nyei dorngx meih mbuo mingh maiv duqv. 35. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh laanh naaic laanh, Aav, naaiv laanh mienh oix mingh haaix? Mbuo cingx lorz maiv buatc. Ninh oix mingh mbuo Yiutai Mienh nzaanx mingh yiem wuov deix janx-gitc nyei zingh njaaux janx-gitc. 36. Ninh gorngv mbuo oix lorz ninh, yaac lorz maiv buatc, yaac gorngv ninh mingh nyei dorngx mbuo mingh maiv duqv. Naaiv hnangv, naaiv haaix nyungc eix leiz mv bei? Hoc dauh gorngv yungz maengc nyei wuom. 37. Zipv nyei ga'naaiv laaix wuov hnoi se gauh longx jiex nyei hnoi. Zipv nyei nqa'haav laai wuov hnoi se gauh longx jiex nyei hnoi. Yie doqc ndaangc wuov nzunc, yie doqc gorngv mv nangc junh oc. Yie doqc nzunc. Yesu souv jiez daaih gorngv hlo nyei, Haaix dauh jaang nqaatv oix zuqc daaih yie naaiv hopv. 38. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Haaix dauh sienx yie, yungz maengc nyei wuom ziouc yiem wuov dauh nyei hnyouv liouc cuotv daaih hnangv camv diuh ndaaih nor. 39. Yesu hnangv naaiv nor gorngv, se gorngv taux Singx Lingh, dongh sienx ninh nyei mienh oix duqv zipv. Mv baac wuov zanc Tin-Hungh maiv gaengh bun Singx Lingh mienh, weic zuqc Yesu maiv gaengh duqv njang-laangc. Mienh laaix Yesu bun nqoi. 40. Zuangx mienh haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv, maaih deix ziouc gorngv, Naaiv dauh za'gengh dongh mbuo zuov wuov dauh douc waac mienh aqv. 41. Aengx maaih deix gorngv, Ninh zoux Giduc aqv. Mv baac maaih deix gorngv, Giduc fungc haih yiem Gaa^li^li daaih? 42. Ging-Sou fiev jienv gorngv Giduc zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, yaac yiem Ndaawitv Hungh nyei buonc mungv, Mbetc^le^hem, daaih maiv zeiz? Weic naaiv mienh ziouc laaix Yesu bun nqoi. 44. Maaih deix oix zorqv Yesu, mv baac maiv maaih haaix dauh njiec buoz zorqv. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh maiv sienx Yesu. 45. Mingh zorqv Yesu wuov deix baeng nzuonx daaih, sai mienh bieiv caux Faa^li^si Mienh naaic ninh mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc maiv zorqv jienv ninh daaih? 46. Wuov deix baeng dauh maiv maaih jiex yietc dauh mienh gorngv waac hnangv naaiv dauh. 47. Faa^li^si Mienh gorngv, Meih mbuo yaac zorqv zuqc ninh nduov mi'aqv saah? 48. Maaih haaix dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh fai Faa^li^si Mienh sienx jiex ninh nyei fai? 49. Maiv maaih lorqc. Mv baac naaiv guanh mienh maiv hiuv duqv Mose nyei leiz-latc ziouc zuqc Tin-Hungh njoux ninh mbuo. 50. Maaih dauh wuov deix Faa^li^si Mienh dongh zinh ndaangc mingh lorz Yesu wuov dauh, Ni^ko^nde^matv, naaic, 51. Ei mbuo nyei leiz mbuo maiv gaengh haiz mienh gorngv naaiv maiv hiuv duqv ninh nyei gorn-baengx. Mbuo haih dingc ninh nyei zuiz fai? 52. Ninh mbuo dau, Wuov nyungc, meih yaac yiem Gaa^li^li daaih? Dimv mangc Ging-Sou maah! Meih ziouc hiuv duqv maiv maaih yietc dauh douc waac mienh yiem Gaa^li^li cuotv daaih niaa. jiex zipv nyei wuic nzaanx, gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Tin-Hungh ceix fuqv oc.